Hello, Thoi. Tai, kaigino nangna ainganda phone hansin sin dorise. Aina phone dora no haidro. Ai lo hong dore haise kera hai khwa bano. Thoi, nangbo ai thadogoi haram badaine. Karigumba dayai ga ibani kaina gadabo already. Punna simine sa hai badai. Nangi dugumba apang bana tawdudane. Aina ngasi fawba minam duna la ise. Aina nang bunu shirangoni habesidi na punsi de skolun. Yare, ai phone damagi. Amona phone dora kono. Kare, minamba. Fare Thoi. Aina nang muthajaruba, nushiruba. Aina lanbani. Aina nang nungay phone na panba oyo. Adubu nang nongmuni soidana nang mi amagi senglaba thamoibo sanabibagi mahai soidana fangani. Yare, wa makata arno. Nangumba nongmagi hezira khara suraga pangcha charaga leiba nangai ga manaba yabanate. Thamme, bye. Nate Thoi. Thamkrani. Fare. Maso magi apamba lamida chachakhrasanu. Aisho punsiga aroiba asiba haba lambiduda chatlagi. Chalo nang sunangi lambida aisho chatlagi gi lambida ningshingalanu nang naifu